in splendor called to you. Oi, me a ungil el tia el sils el mei er a rechad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el program er kau er a Kausisechakl. E ungil chodechosong e Jack, kau me a Ngirmang, kom kmal mesaul. E a program er kau er chelechang a kuk lmuut el excuse er a Kambes, e ng ngar er ngii a Kambes a betok a chelsengul me ng ngar er ngii a ta er a ngerechelel el lak lerellii me te cherbesol, me aki kora di olsingch er ngii me a lsekum ng kudmokl e show up. E ng di me te er kid a lak, aki kuk mecherei me a next el Thursday. E a chelsel e ng aki kuk mo saod er a ikel ki mo mera el uaseng ng ngar er ngii a belkul el kirel a klengar er a rechad er a Belau er a bek el sils. Di le mei er tiang e kudersii a olkiung el mer kau e Jack, me bo lomuchel er kau el mo er a Ngirmang e kid a converse er a delongeled er a chelecha el ta el sikang. Okay, me a ungil sueleb e mo er a Iduk, kau me a Ngirmang, e me a ungil sueleb el mo er a rokui el chad er a Belau el omes a show er kid. E dirrek el me kuk me se half a day kemiu el ngar er a Guam el omes er tia el program. A topic er ngak a kau ta el melekoi e Joel a kmo se ikel issue el effect er a life er a rechad er a Belau. Me a topic er ngak a GNH. A GNH a stands for Gross National Happiness. Ngera me ng GNH instead of GDP? A GDP a Gross National Product, el ua ia lousbech a udoud el ua ia a tape el tir a ousbech el measure me se ua ngerang a progress er a beluu. Di GNH a diak lousbech a udoud el measure a progress er a beluu, te ousbech a happiness, a deurreng. Ng ngar er ngii sel kora ngellak el tekoi er a Merikel el kmo el uase, happy cows produce more milk. Se Joel a kmo se, a ikel kerbou el ngar er a deurreng a sebechel betok a milk el oltobed. Uaisei. Uaisei, e? Le ng diak el ngerang. Betok el chad el ngar er a siobai, me tirka el dirrek el ngar er a termakl a tekoi er a government a kmo el uase, sel ungil a rengrir a rechad er a beluu, e seikid e olechotel el kmo se a government a ungil merael, a service er tir el loruul a ungil merael. Me ng a uchul ak bring tia kid el topic a kid a rechad er a Belau a really question a kmo el uase, does money buy happiness? Sebechel a udoud el mechar a deurreng er kau? Sei kid a question el domes er ngii. Tia kid el policy a mera er ngii a dilubech er a beluu er a Bhutan. Se er a rak er a tia el chuodel el tekoi e Ngirmang e ng mle dilubech er a 1729. Ng di dimlak el bo el tuu er a constitution er a beluu er a Bhutan until July 18, 2008. Ngar er ngii a beluu er a Bhutan. A beluu er a Bhutan a ngar er a beluu er a, ngar er a delongelel a rua India, me a rua Pakistan, me a Nepal, ngar er a ikel kot el ngar er a bab el beluu. Se de bo er ngii e kemiu el rubak, e ua kid el chad er a island a de bo er sei kid el ousbech a oxygen le bo kede batelid. Bo kede batelid, oi. Me a ngar er a bab a elevation er ngii el beluu. Ng di tir a mle pioneer tia kid el uldasu me se GNH. Me a question a kmo se ng ngerang a lousbech er tia el beluu e kmo el uase a deurreng a klou el belkul. Tirkang a mlo metik el kmo uase a udoud a di measure a ua ia klungel a tax el mo er a omesalel a beluu, me a lechub e ng klungel a udoud el oltuu a siobai, a klungel a udoud el osuk a rechad er a government, a rechad el oureor, e ng di diak el sebechel el ochotii el kmo se a kuk ngodech el tekoi, ua tekoi er a family, me a health er a rechad er a beluu, me a integrity. Integrity a ikel beluu el government er ngii a remurt e diak a corruption er a chelsel, me a chellins el government. E aikei kid a diak el sebechel a GDP el measure. Gross National Product. Gross Development Product. Engdi a gross happiness a bai sebeched el ousbech, e solang e kmo uase a rechad er a beluu ng ungil a rengrir er a government er tir, Ungil a rengrir e kiei er a belurir. E kid el chelechang a kmal basis er a GNH. As a matter of fact, kemiu el rubak, e se er a year 2011, a UN a finally mla metik er tia kid el policy er a Bhutan e kmo se tia kmal ungil policy. Tia ng diak mederellii me bo el kora ngar er aika kid el policy er a UN. Me te mo kmak e rullii a resolution er tiang a number er ngii a resolution 65/309. Me te mlo kmak a rechad er a UN, kumdasu a rechad er a Belau a dirrek el mle sengkio er tiang. E kmo el uase a happiness, a deurreng, a ta er a fundamental human goal. Ng uai a bla UN a mla osisebid er tia kid el rael el kmo se aika el rokui el beluu el member er a UN a kirir el osiik a cheldechulel, e tirke el rokui el chad er aika kid el beluu el member er a UN a dirrek el ngar er a deurreng. Te ngar er a deurreng me ng diak a di dousbech a di sel a ududir el kmo se kom mla mekes el mo er uchei, kom mla mekes el mo er uriul, kom dirk kiei er a di osisiu el basio, ng diak. Me dousbech a ngodech el measuring tape, el measure a happiness. Me a UN a di blechoel meruul aika kid el study, te mera el aika kid el polls, me se ng ua ngera el beluu a domes, a lomes er ngii, ng kora kmal ngar er bab a rating er ngii. Kal a medengelii tiang e Ngirmang el mlo check er ngii e a kot el ungil a rengrir a rechad er ngii el beluu a Finland. Kmal klou a deurreng er a belurir. Ongerung a Denmark, ongedei a Iceland. Aika kmal ongesireng e Ngirmang el aika el kot el melekoi el beluu. Oi, Scandinavian countries. Oi, Scandinavian country. E sel kuk bo el winter er ngii e ng mekelekolt el ak mle 6 month. E a summer a kmal kedeb. Tirka a sel kuk bo el melekolt a beluu e te di oubail aika el okrok el bail e di kluk el chesa a belurir. Diak el ua kid el anytime e sebeched el mo er a milirikl el odoui a kiu me kerang. Engdi te kmal happy for some reason. E dirrek el kmal ongasireng a Israel a came up number 4. E kid a dirrek me a Israel a di mera el mekemad er ngii me a kukuk. Oi. Oi. El ngar a, me ulemes a TV er a kmo ngerang el tirke el chad er a Israel a mlo kbak e demonstrate el omtok er a tia el policy er a Netanyahu el soal el mauas er tia el judicial department, e. Tia el kuk branch er a government el soal kora maneuver a tekoi er a chelsel me a policy er ngii. Ng di came up number 4. Me ng dirrek el ongasireng el kmo se ngera me a, ngera ngar er ngii er a Israel me ng kmal klou el dik er ngii me a rechad er a Arabs me a re Palestinians a di omekedab er tir, e kmal klou a deurreng er a belurir. Kora kmal, oi. El a kuk tebra Pacific, a New Zealand a obang a kot el ngar er bab a rating er tir. As a matter of fact, te number 10 er a beluulechad. A kuk tebra Asia, a Singapore a oba number 1. E kmal ongasireng, le Philippines e Joel a number 5. A kid tia el kutmeklii e mo milil er a Huiriping. Ng uaisei. Ng belkul a sei ungil beluu. Ng uaisei. E dirrek el kmal ongasireng a Huiriping le ng a ta el rak e ng kmeed el 10, 15, 20 typhoon a hit er a belurir. Me a landslide, me a earthquake, me a ngii el rokui. A rechad a di happy. Ngak a ta er a klebesei ak mo er sei, mla er ngii a flood er a beluu er a Manila me a rechad a me a rengalek me a mechas a mera er a bkul a rael, ikal rael me a mla er a orir. E te mera el cherechur e ngii me a lak a ngerang. Me ak mo se, me ak kora oker er ngka el taxi driver, ak mo se, ei, ngera me tia kede er a catastrophe el mla mo er a belumiu a rechad a kmal di happy. E ngka el taxi driver a kmo se, "Sir, happiness is our culture." Me a ngalek a di kekerei el ngalek. E te di kora di omeob er tia el mind er ngii el kmo se, mosiik a deurreng. Ng mla kmo er a bderir. Te chebuul me aika, di te dirrek el kmal. Te di happy. Ka mesa el number 5 er a chelsel a Asia. Oi. Kid a diak a list er kid el. E, a tia kid a problem e, te rubak. A dirkak aika kid el chad el rullii a aika kid el rating er kid a chad er a Belau. A kumdasu e kid a soad el mo medengei el kmo se ngerang a rating er kid. Oi. Chelechang a tia kid. Ngera kid el criteria? Tia kid a criteria. Me a ungil a question er kau. Tia kid a criteria. A base er a rechad er a Bhutan me a dirrek el chad er a UN, te kmo el uase sel bo el tabesul a tradition er kid a modernity. A lsekum a kid el teblong a sebechel el dmak el merael e diak el bo el class, e se kid a ta er a criteria er a rechad a mo happy. Le lsekum a siukang er a Belau, me tia el klengebard a mla mo di ngerang, class, el di class, el di class, e create a stress er a bluut me te mo unhappy. Oi. Le chelecha el taem e, let's face it, er ngii a rubak. Ua chelecha el sils. Kid a chad er a Belau a ngar er a metengel a rael. Kora Ngeaur e kede ngar er a sangsaro. Le modernity me a remang, kede mo ousbech a udoud el harau a belsed er a hospital er kid, er a skuul er a rengeleked, e dirrek el cheral a bank el omekdechor a blid. Me a kemeldiil. Me a kemeldiil. E meantime, e a stress er a culture a dirrek el mla mo demand aika kid. Ngak a, kemiu el rubak, one time a kumuluker se kid el monthly budget er a family of four or five, me a clearly me tia kid me tia, a sebechemiu el omes er ngii er a uriul e kemiu el rubak. I see. Oi. Se kid a kuk tang, kirel, number one, kirel a culture me a modernity, kirel ungil merael, kirel tabesul. Ak mo tekoi er a Merikel e ng harmony. Ua ia, ko guitar, e oubanso me ng itakl, e sel hura a itekliu a kmal ungil a sound er ngii. Diak el kirel a banso el ngar er a left, ka omengitakl el ngar er a right. Diak monges, diak monges. Sei kid. Sei a kot, e. A ongerung a ecology me a community. Belkul a environment me a community er kid a kirel dirrek el ungil merael. E lsekum kede meruul a community er kid el mo ungil beluu, kede meruul a rael el mo omekdechor a blid, di mla tomellii a environment er kid me di merael a, di mekemkum tia el beluu le sewer line er kid a mla bo, e ng dirrek el tomellii a rengul a rechad er a beluu me kmo sei, ng mla mo diak happy el kiei er a Belau le ng tia el beluu a sewer el ngar er a Ngemelachel a kmal melemall er a mood er kid. Se ongerung. Ongedei, a policy me a llach. Sel ngar er ngii a policy me dousbech. Sel policy e Joel a sel siukang er kid. E ngar er ngii a llach. Me a lsekum a policy me a culture er kid a diak el obengkel a llach el merael, e ng dirrek el mo er ngii a rraureng er a beluu. A rechad a mo mekngit a mood er tir, te omall a deurreng. Kirel a policy me a siukang er kid, a llach a kirel ta el merael. A ongedei, actually, ng diak, ongeuang. Sel agenda er a government me a agenda er a rechad er a beluu a kirel dirrek el ungil merael, kirel tabesul. Tekoi er a Merikel e ng government agenda me a people's agenda a kirel tang. For example, tia el tax, me di kau tia me di mo er tia el tax. Tia el tax a dimlak el chad er a beluu a sorir el kmo se meskemam a tax. Government a kmo se kede ousbech a tax. Kede nguu el mei e solang e impose er ngii me a rechad er a beluu. E dimlak el ungil el soder er a beginning me a rechad er a beluu er chelecha el taem a betok er a rechad er a beluu a complain, especially tirke el dirk ngar er a meruul a bento me a olterau a buch me a kebui. Ng mo er a bderir me sei a kede di mekerang e file aika el tax er kemam. Ki metitur el meruul aika. I see. Me ng kirel a policy er a government, a rechad er a beluu, a kirel tang. Kid a dirrek el milsaod aika kid el tekoi er a blil a bulis me a kelebus. Ngera me aike el policy me a ureor er sei a diak el fit er a rechad er a beluu el demand a stability me a justice. Ua se Ngirmang, e? A justice me a ureor el domes er a enforcement er a llach a diak el ungil merael. Dirrek el tomellii a rengrir a rechad er a beluu. E last but not least, kid a ngar er a cash economy. Kirel a income er a chad, a expense er ngii, a kirel tabesul. Le lsekum a expense er kau a di oldellai er kau e a income er kau el omosuk er ngii er a urerem, siobai er kau a diak el sebechel el otekur tirka el expense er kau, e ng create a stress. Sel create a stress, mo er ngii a anxiety er a bdelum, e mo diak mhappy. E kid a criteria el lulekoi tirka kid el chad el chelibosk er tirka kid el uldasu. Me a United Nations me a rechad er a Bhutan a kora mla mo push er tirka kid el uldasu. Me el uase me e dosiik a teletael el dengar er ngii, e bai dengar er a deurreng. Le ng sebechem el ngar er a blim, el tang el diak a multi-millionaire, a lechub e ng diak sebechem el kiei er a mansion. Di ngar er a blim, ngar er a chetemem, a life er kau a stable, me a udoud el omosuk a sebechel el oltukur a klengar er kau me a rengelekem. E ungil a rengum. E ungil a rengum. E sel ungil a rengum, and that doesn't matter whatever happens outside. A kora di lotkii tia kid e kemiu el rubak. Ngak a student er a tekoi er a Merikel el existential philosophy. Ng ngar er ngii a chimo el philosopher el ngklel a Jeremiah Bentham. Sebechemiu el check er ngii er aika kid el Google. E Adelbai, a philosopher, tekoi er a Belau, chad er a ulaoch. Chad er a uldasu. Chad er a uldasu. Chad er a uldasu. Ngii kid el Jeremiah Bentham a dilu el uasei. Tekoi er a Merikel e ng uasei, the only element in the universe that has intrinsic value is happiness. Me a tekoi er a Merikel e ng uasei, a di ta el klalo er a beluulechad, me a universe, el ngar er ngii a neuchir ngii, a chad el ngar er a deurreng. Se diak el klou a belkul tekoi. Klou a belkul. Le kau a sebechem el multi-millionaire e Joel. E di le mekngit a rengum el everyday. Le ngar er ngii a diak a deurreng er kau. Diak a deurreng er a life er kau. E mo er ngii a belkul a kau el million a ngar er a bank. Kid el ngar er a pristine paradise e diak de happy. Something is wrong. I see. I see. Me a klou. Kid a di chimo el chad el choitii a paradise e mo vacation er a kmo. Sei kid. Diak bo, kede mo siik osobel. Kid a ngar er a paradise, me kede mla mengkleii a ngkled el tul klebokel. Pristine e paradise. Tia babeluades. A ra, kid a mla mo er a babeluades. E a bo dosiik er a, bo dolengull er ngii, kede ngmasech a skoki el mo er ngii. Oh, I see. E ak mla metik er ngii el uasei ngera uchul e kede mo er a Huiriping. Number 5 el debo er ngii kede smile. Oh, I see. Beluu er a Asia. I see. Le ng diak el soam el mo er a Guam direct. Huiriping, me kede soam el mo er a Siabal. Ng kmal hectic. Oh, I see. Mo er a Huiriping. Le kede di mo er a hotel e te osus er kid, e greet er kid, me a debo er a restaurant e te ungil, me a debo er a blil a omereng me a chelitakl, me aika, te kmal, me a lengasech a taxi me te kmal, te kmal, I see, meketau a chad el meruul el mesuub a tekoi. I see. E ka mesa tia el Huiriping, a kot el klou a tourist el ngii el beluu er a Asia. I see. A side er a rua Singapore. Australia, Singapore, ng di. Diak a Singapore a bai kekerei a Huiriping. I see. Huiriping a chad a compare er ngii me a Sina, bai ker. I see. I see. Mera el tekoi. Me ng mera el klou a belkul tia kid, me ng tirka el policy makers er kid a kirel omdasu er tia kid. Se ng diak a belkul a ompass a bek el bedengel a llach, a policy, el mengebuul a rechad el mo mekngit a rengrir, ng mo diak a belkul tia el government. As a matter of fact, ng ngar er ngii a ta er a rubak el uasei, if no happiness, then no reason for a government to exist. Le tiang a dirrek el policy er a government el olab a deurreng el omriid el mo er a beluu er a beluu. I see. Exactly. Tirke el voters a kirel. Le ng kirel mesiou er kid. A da. A lsekum ng mesiou er kid, tia blid. Tia blid. I see. A lak a ruum er kau er a blimiu me ke di ngodech er a iesumbai, ng diak a belkul. Oh, I see. Diak, I see. I see. Di sei kid a kora point er ngak. Kam kora di touch er ngii a lengar er ngii a comment er kau el kirel e. O, diak, ng ngar er ngii a tekoi el bo kulekoi a mo touch er ngii el sel kumes e. A kumdasu e le ikel kot el, sel kot el chelebangel er ngii el kot el klou el tekoi el rullii me ng diak lungil a rengud er chelecha el sils. A cheral a klalo el mla ngmasech me a tax. Le ng kot el meringel el obekiis a tutau el modengei el uasei mo mechar a kelem er, mo mechar a kelem er ker, me a klengerenger me a cheral a dengki er kau, me a cheral a skuul er a rengelekem. Ak mo tia kid sel kot el, a kumdasu sel kot el meringel er a klengar er kid er chelecha el sils, a tia kid el tekoi er a udoud. Le ng di mla di kid a kabelment er kid, tirka el merreder er kid, el mesuk a kmal meklou el udoud, el over a 5000 er a ta el rak, a mla remuul a tax el mo er bab, me a cheral a klalo el rokui di ngar er bab er chelecha el sils. Di nguu last over 3 months ago, mle ngar er eou el mla ngmasech el kmal mo. Me ng chimo er a tekoi el rullii me ng diak sel mo ungil a rengud. A ongeru er a tekoi el kumes er ngii el kmal el meringel sel tekoi er a Merikel a rule of law. Ng llechul me a lechub e ng kerebai er a llach. Sei kid er chelechang a kmal cheloit a klemetii. Kid tia el orrenges a hearing er a Senate, me a betok a blil a bulis, me aika el mla kaimekmad a rechad, me a mo trebek a rechad a blil a kelebus, el chelecha el sils e ng diak a ngerang. Me ng kmal, me a llach er chelechang el betok el tekoi el mla duubech, el diak loltirakl er a kempo, diak loltirakl a llach. Me ng dirrek el uchul e ng soad el momdasu el uasei, kid tia el beluad e kede mla soiseb er a chelsel Oreom, ng di mo chad me a bedengel kung, sei kid a tekoi er a otutel a llach a kot el klou a ultutelel e Ng di mo diak a ultutelel a udoud me a rokui el tekoi a lsekum a llach a diak mo tirakl er a beluu. E a ongedei el tekoi el kumes er ngii sel dirrek el kmal, kede ngar er a chelsel Oreom er chelechang, tia kid sel tekoi er a siukang. Sel tekoi er a siukang, me a lechub e ng tekoi er a uldelid el llach, me a klobak er chelechang el di kakoad, me a beluu er a Oreor, me a practically bek el beluu er a Belau a di ngar er ngii a mondai er a chelsel a kebliil, me a beluu, me a tekoi er a dui, me a tekoi er a chutem. Chelecha kid tia el ta er a kot el klou el mondai el chelebangel er ngii er chelecha el sils, a tekoi er a kodall. A kemeldiil a almost el bek el sils el di ngar er ngii, e diak a chimo el kemeldiil, diak el bo er ngii a mondai er a chelsel. A uchul me ng meringel er kid a mo teloi er tia kid el ngar er ngii a deurengir el beluu, le ng kmal klou, ng kmal meringel a klengar er kid er chelechang. E a uchul me ng ngka el rubak a melekoi el uasei, kede mla rullii el uasei kede pristine paradise. Ng diak kudengei kede mekerang e, se ngera do, oidel tekoi er a Belau. Kede ngalek er a gold el mo diamond. O, kede, o. Me ng a diak el sebechel se kom mo mesa aikang, ak dirrek el melenguiu er a internet er kid er aika el beluu el ungil a rengrir. Ak kmo se, e lak de mekerang e mo ungil a rengud le ngak, me kid el tedei el ngar tiang, kid el sebeched el uasei, ng locha kired el ungil a rengud el ngar er a Belau. A income er kid a ngar er ngii, e mla, telkib el ungil besud, e mla retire, me ng dirrek el kuk klengar er kid. Ng di, kemiu me ngak a locha osisiu, betok el taem el mekngit a cheliued. Er aike kid el mondai er kid, me aika el tekoi el domes, me ng ak di nguu el merekong, e ak omdasu e ng locha mo rutechii tia el, aika el tekoi el molekoi er a kirel a deurreng el uasei. Ng locha sebeched el uasei, ng diak a deurreng er a Belau. Ak nguu e Jack el mo er a tekoi er a udoud, e a kot e ke kmal mesaul er tia el ko er a chad er a ochur me ke mla tebedii a ochur, me ng soak el smodii tia kid el ochur el ng. A lsekum ng kirem el smile. Obuik er a Belau el dirk mlo bechiil, ng ngar er ngii a chimo el ngelekem el mla mo er a skuul. Kede ngar er se kid el ochur e. Ng kirem el sal kesau a ududem er a ta el rak e ng 24 el telael. A average er a rechad er a Belau er chelecha el sils a knguu el mo 5 el kluk e ng mesuk er a 11 el telael. 50% me ng diak el sebechem el happy. Diak el sebechem el mo er a health e dobech a tengkem. Le ng diak bo mo olkedii, trulak. E sei kid a kumdasu e ng klou a belkul el mekekerei el chad me a rechad el oungerachel er kid a kirir el suubii. Sel mskur a 24 el telael er a ta el rak el ngar er ngii a bechim me a ngelekem, e ng sebechem el harau er a loan er kau er a bank el 500 el kluk er a ta el buil. Sebechem el harau er a mlim el bo mnguu er aika el oterulel a mlai, e harau er ngii el 200 el kluk. Sebechel ngar er ngii a 100 el kluk el olengeseu er a ngelekem er a skulel me a delengcheklel er a skuul. Sebechem el harau er a 120 el kluk er a dengki er kau me a lemem. E sebechem el, a rengad er a blim a sebechir el mo shopping el mengoit er a 300 el kluk er a ta el buil. E kau a ngar er ngii a lmuut er a 300 el kluk el ika kid el lolekoi a Ngirmang. Medechel er a tir a mechas er kau el omtechei a mechesang. A lsekum kuk diak a chedemiu el mad er chelecha el buil, e 6 el buil er uriul e ng mad a ta el chedemiu, ng ngar er ngii a ta el telael me a 300 el kluk el medechel el melatk er kau er a mechesang. E sel bo lemerek sei kid el rokui, e ng kmal ta el telael me a 300 el kluk a expense er kau er a ta el. Me ng mo merek e dirk ngar er ngii a 200 el kluk el sebechem el chelat er ngii el mo er a bank el omtechei er a besul a rokui el tekoi. El tekoi er a Merikel el rainy day fund. Exactly. Sel obo er sei kid, e a rengrir a Belau a mo smile. E a kid a telkib el meklou el chad me kede medengei el uase te dobech er a rebuik er a Belau er a chelecha el sils a ultuil er a rubekrir me a redemerir er a klengar er tir. Kede ulecha el uase mo mechar a dengki er ngak, mo outekangel, ng mo diak el sebechek el mekerang me kede se kuk klechibelau er kid me se ungil tekoi. Ng di lsekum a kabelment er kid a diak el ngosukid el mo mei er a ngar er a 24 el telael el kluk er a ta el buil a lsekum kede di tirobed er a skuul e mo er ngii a ngelekem e mei er a Belau. E ng diak a rolel e mo smile. Ke kmal di kurusil e tirke el rokui el di kora meltkak er sel kekerei el delengchokl el mla er a Irrai. Ng ngar er ngii a kmal ungil buik el mla er ngii a urerel er a kabelment, me a bechil el mla er ngii a urerel er a kabelment, me a teru el ngelekir, me a blirir e Jackson. El bla lebo er a NDBP me te qualify a rullii. Di kumdasu e sel bo le end er a month, e ng diak tia kid el uchul el oba. Much less. Me te kora oterau el rokui e remir. Me ngak a diak di ksimbai er a happiness. Ak simbai er a out migration. Le lsekum ng ngar er ngii sel tekoi er a hui, a Merikel el uase, the grass over the fence a blechoel green. E a green means happiness. Me a uchul me kede tuobed er tia el mo er a ta er a beluu, kede osiik er sel debong e ng, e kid a blechoel mengedecheduch er tirka el ngeleked me a ruchelled. E aki ngar er a Belau ng mera el diak el turul aika el mechesang, aika el mechesang a diak el mekngit. Dirrek el ungil a income er kau, e ng mo burden er kau. Le ng a priority er kid a lebebil er a taem. E a auntie er kid el mo smecher a ngar er a bab a priority er ngii er a ngelekem el mo er a skuul. Er a kuk culture el de kiei er a chelsel. Me ng kirir a rechad er a government el diak loureor el di mengetiit er kid, ng kirir el loureor el osiik a ngeso el make sure a Belau a mo sebechem el happy a mad. Ka di mo er isei kid el sei a Ngirmang a mesaod er ngii el ngar er a bita, me a ngar, di ngak a omes er ngii el tekoi er a uchul. A lsekum a mathematics er kau a diak lungil, e ng kemedem ke nguu a check er kau er a bank, le ng ngar er ngii a rebebil er a rebuik el kudengelterir, le kmo omes er a chimo er a ngelekek a kbo ng ngar er ngii a three, four kmal ungil blai el ngar er a neighborhood. Me tirka a kmal ungil besiik, a sei a ko, papa, tirka di $28 check er tir el medechel. After a ta ngerang a dirkak bo el shopping. E $28 a loba me te mechesang el ngar er a A, mechesang el ngar er a sers. E mla mo sesei el karnir a le me tekingel a merreder er a kebliil el uase kede mudel a udoud el mo er a. Mla mo diak el fund a klengar er kid el mesa. Ka di soak el nguu el mo er isei. E kau me kuk uldersii er kau a Moses me bo er sel kuk subject. Diak. Me a ungil chodechosong e ngak a kuk ngar er ngii a tekoi el soak el kuk mo mesaod er a chelecha el taem. Chelecha el taem el dedengchokl er tiang e a Olbiil er a Kelulau er a Senate er chelechang a kldibel el ngar er ngii a session er tir, ongdibel er tir. E chimo er a tekoi el bo loltobed er kid er chelecha el ongeru el omenguiuel a sel tekoi el kirel a iosang el domekedong el uase ng supplemental budget, a supplemental budget a dechelel a iosang er chelecha el rak, el 2023, ngar er ngii a iosang er kid el mlo taut er a, el mirruul er a llach el oeak a Olbiil er a Kelulau, er se er a kot el kebesengil a ongeteruich el buil er tia el mlo merek el rak, e mo merek er a ongetiu el buil er a okedei el kebesengil. Sei kid el iosang a ua bla bo lengesonges. Me chelechang e te mla osiik a sel mla tuobed er a ochur el osaod er ngii er chelecha el taem a ngar er a 5.2 million. El bla losiik a ngar er ngii a ikel source el ikel lolai er ngii el mo soiseb, mo oltobed el mo er a kakerous el obis er a government, tirke el mla mo ngesonges a udoud er ngii. Sei kid el udoud er chelechang a, sei kid el iosang a lebo lotebedii, e ng locha mo kede mo remurt er a telkib el betok er a 100 el miliol a iosang er kid er chelecha el rak er a udoud. Sei kid el ngar er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau a mla mesuub er ngii, e merekong e tobed a ochur el mo er sei kid, e chelecha te mesaod er ngii. E a chelsel sei kid el bill, sei kid el bill er a iosang a ngar er ngii a ikel, a kumdasu el ngar er a eai el omelodech, el osiseb er a chelsel mo melodech er tia el tax, tia el beches el tax el dirk ulemuchel er se er a kot el kebesengil a buil, dirkak bo le edei el buil, tia el PGST. Me ng te mesaod er ngii er chelechang, me ngak a mla olengit er a bebil er a Senate el uase, ng diak mo er kedi tilechang e mnguu a orrenges buai. Me a uldesuir a rechad er a Belau el kirel a kot, kirel a ikel udoud, uase aike kom oltobed el mo er a ngerang. Oi, bo, a rechad er a beluu bo lodengei, el oltobed a uldesuir el kirel. Me a dirrek el ikid el omelodech el mo er a tax. Le tia el tax a lsekum ng mo subechir a rechad, tirke el kot el meringel el chad el mo er a eungel tia el tax el mla duubech er aika el merekong el edei el buil a rechad er a beluu. Ng diak el chad, a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a president me a rechedal, tia el tax a kmal kekerei. Tirka a mesuub a 53 el mo er bab. Me tirke el chad el kirir a mo ngiuul a uldesuir el kirel tia el ring el mla mei er a klengar er a rechad er a Belau el tirke el tax a uchul a rechad er a beluu er a Belau. E te kuk tirke el chad el mesuk a ngar er a less than $1,000 a month. Me a betok er a rechad el ngar er a beluu a dodengei el mesuk a ngar er a eim me a eai el dart. Me tirke el chad el mesuk a Social Security. Ak kmal melatk e me ak kmal olengit er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, me a rechad er a Senate, ng diak mo er kedi tiang e mngai uldesuir a rechad. At least er chelecha el ta el Sunday, ngeru el Sunday, le ng diak a, kumdasu e ng locha diak a chad el mad, me a lechub e te kmal a lsekum, ng diak mo er kedi tia el ta el Sunday, ngeru el Sunday, e mngai uldesuir a rechad. E te kuk kemiu a rechad er a House, e ng dirkak el eko. Kemiu a rechad er a House, omtechei er sel state. E me kulengit, mo mes er a chelebuul er aika el state er kemiu. Tirke el chad er kemiu, Me a rechad er aika el ta el belumiu, el tir a kmal mla mo kurusi er a klengar er tir. Ngak a kmal ak dousbech a chimo el example, e kemiu el rubak. Ng ngar er ngii a Ollek el ulebengkek el kiei el mo el mong, e chelecha mo er a Babeldaob e ng mla Merikel el mei, el mla mo ngar er ngii a 10 el rak el kiei er a Babeldaob er chelechang. Chad er a sers, chad er a omenged, me a lechub e ng diak a income er ngii. Ng di kmal, tirke el kmal, dirkak a ta el olengit a udoud er ngak. E merekong a last week e ng mlei, e ng meleng a udoud er ngak. Me se udelei, tia sel kmal diak. E kumes er ngii, ng meleng er a mlai er a Ngaraard el mei. E ngii a mlai el mei, return a $40 a cheluch. Ng meleng er ngii, e ousbech er a sesei el udoud el meruul er a passport. Me ngak a kmal mlo mekngit a renguk el kulemes er a medal e ng dimlak lomes er ngak el direct. Le tirke el buik er a Belau el mekl, me ng ikel di omes er sei kid e uase, direct tia se kmal mla. Ikel kmal, ak di mlo remurt el mo siik a udoud el omsang, e kmal mo mekngit a renguk. E diak di el ngii, almost every other day, e a rechad a mei er a blik, me a rudengua el mei er ngak, especially tirke el dak el chad er a Sbedal, a Ngchesar, me a rechad er a Melekeok me a Ngiwal kuk a bedengek, me a rechad er a Ngeaur. Ikel kmal mo mekngit a renguk el dirkak kisang. Dirkak kisang er a tia kid el mdasu se pandemic el mei, tia kid el chelebuul el mla mei, el rak, me ak kora omdasu e kemiu el rubak el uase, a lsekum ng di edei el buil el start er a tax, e kid a mla mo nguu e ng mo melodech er ngii, le eai el bades er a chelsel a tia el llach a lolodech er ngii. Ng sel tekoi er a Belau a uase, tiang mla rulled el mei. Ke mekerang e rullii a llach, e di chelsel a kot el buil a rechad er a Belau a mo oldiu el kirel, me a lengelir, edei el buil, e tirka el chad el meruul er tia el llach a mekisang a melodech er ngii. Me a di ta el solution a kmo se, mstop er ngii. Di mstop er tia el llach. E a moktek er tia el llach a kmal bleketakl el uase, kede ulebang el teitobuts er a loan el dullak er ngii er a ADB. El kemiu el chad er a Olbiil er a Kelulau a uluuchais, le kemiu a meruul er tia el llach. Te di uase, 60 million, a lsekum aki meskemiu el 2020, e kom rullii a tax. Kede kongei. Me chelecha kede bla ngmai aika el udoud, me ng mo diak a ultutelel el doruul tia el tax. Mseldiich tia el tax. E kid tia el omes aika el udoud a Merikel el dolai el merael mei er a ongeteruich el buil el telang. Me tiang a sebeched el mo diak dengar tia el ringel. A lsekum kede stop er tia el tax, at least e de stop er ngii. Sei kid a kuk di ongtik me a kulengit el uase, sa, meskemam a techall a rechad er a beluu, bo lsebecham el ngar er ngii a uldesuam el mo er tiang, er a uchei er a omluut el rullii. E mengit a kuk mrellii de luut el nguu tia el ringel el ngar sel lmuut el mo meringel. Ak di nguu sei kid e. Ka, ngar er ngii a kora sengem el kirel tia kid el subject er a. Oi. Diak mera el chelebuul er a Belau a ngar er ngii. Ngak a, to be honest with you, ngak a Idelis, me ng ngar er ngii a chimo el redil el mei er a blik el kim kaudengei, temam. Se Adelbai, aki mla mad er a klengerenger. Ngak a di mlo nguu tia el chimo el bek el beras el mei er a blik el mo msang, e open a ice box, e otobed a ikel frozen meat me a ngikel el ngar sel me msang. E dirkak a ta el olengit a. E dirkak a ta. Oi. Sei kid a, ngak a mla mo, tia kid a uldesuek er kemiu el rubak, tia telkib el radical e ng di dengmetir a ulaol. A kumdasu, e ng mla mo taem a government a mla mo kirel institute aika kid el welfare, especially a food stamp. A food stamp a kmal di mo er tirke el ngar er eou a ududir, me a rechuodel, me a re disabled, me tirke el kmal di kal sebechir el survive. Kirel ngar er ngii a safety net er a beluu, el oltekau er tirka kid el chad el mla ruebet el mo, mla ruebet er a tia el omerael. E number two, tiang a bla klechesii el kora tia Belau a udele, Ngirmang. Me sei. Part er a ikel udoud el de pay el mo er a HCF, me aika kid el tia el udoud el dousbech er ngii el insurance er kid er a health. A kired el ngar er ngii a premium el denguu er a rechad, even $1 a ta el chad er a ta el buil. E ng mo ikel mo er ngii aika kid el burial insurance. Kmal di mad a chad, e ke kmal di call se kid el obis, e kmo sei, a kuba a death certificate el ekong, e tir a cut a check el meskau el 10,000. Even 5,000, whatever the amount is, e ke, se de mo mesaod. Ng kirel a kemeldiil, kirel a kemeldiil, omelakl me a rokui. Omelakl. Me sel tobed er sel udoud, ke di melemalt el mo er a morgue, me sei, uchel, kau me a mechas er kau, tia kid a udoud el pay er a morgue. At least me ng telkib el mo diak el sal ois a tia el berreod er a ikal chelebuul kid a mla mo mei. A chelebuul a ngar er ngii, let's face it. Le kau tel melekoi e Iberaidung el kmo el uasei, tirka ngar er bab a 50,000 el mo er bab, a majority er a Belau a average a 15,000 er a ta el chad er a ta el rak. Me ng sel 15,000 a inflation a menga er sei. A cost of living a menga er sei. Me a tir el tax el mo er ngii a menga er ngii. Ng mo kirel a government me sei, mo er ngii a welfare me a food stamp, e dirrek el mo er ngii a burial insurance. Telkib el mo kebekakl a life er a kiei er a Belau. Sel domes er a structure er a government me tia el klengar er kid el rokui. E tirke el make a decision a diak el get affected er tia kid el cheldecheduch. Number one, e ng ka me de bo er a Olbiil er a Kelulau. A kot el uchul e te mesuk a kim el tela. Ongerung a government a mechar a mlei meskau. Meskau a lechub. Sel okim el tela se ududel ngii me a rengelekel me a bebil. E a urrest er tia el belsioch el omais a bebil er a udoud er a government. Tia el or, sel debo er a kuba sel tekoi er a PICRC. Sel debo er a PICRC e te uasei a donation er a Olbiil er a Kelulau el 25 el telael. El kmal dimlak a chimo er ngii el junk el tuobed er a boket er tir. Te di ngilai a oluches el lorael a udoud er a Olbiil. Udoud er a buai. El locha er a ngklir e ng mei el mo. Me sel kuk el tuobed sel list er a rechad er a PICRC. E te mo er a Olbiil me a newspaper e kmal mlo mesaul a rechad er a Olbiil. Aike el ududir a remesuk a 15,000 dollar. E te pay er a tax er tir a every day. Me ng ulekuk ngak a bai omdasu el uasei, el chelecha el ua tiang a chelebuul er a Belau, ng kirel a Olbiil er a Kelulau a diak di lenguu tia el budget el bleseng er ngii a president el mei el kengei er ngii. Ka mesa beluu er a Belau a berkii tia el udoud el mo tabesul. Le ng a lsekum kid a menges a lius e tir a melim a ilaot. E a problem er a remelim a ilaot a make a decision el kirir a remenges a lius. E kid a merael. E plus kede mo er sel mulekoi er ngii er a kot el uchul. A ungil a rengul kerbou, betok a milk el produce. Kede menga cheese. A Belau a di milechellii a 155 el ngalek er tia el mo merek el rak. Dart mo kim el ngalek. Se 7 years from today, e te di 155 er tir a mo er a skuul. A lsekum dimlak el tuobed er a Belau. Just, di mo sebeched el uchul er a truth, e. Le ng a lsekum kede mo olengit er a welfare, e tir a dirk el muk, e dirk mesaod er ngii el SS, el ua ikal ngar er ngii el chelecha el sils. E a supplemental a diak a chimo er ngii el mo er a remechebuul. Ulekum ke mo mes er sel supplemental, ng dirrek el di ududir el omil el mlo ngesonges a ududir a rechad er a fire, mlo ngesonges a ududir a rechad er a public work. Ng diak a telkib er ngii el melatk er a chad el ua ngike el obekul a Ngirmang el mla mo diak lodengei el ua kesel mekerang. E diak a system el sebechel el take care er ngii, me kede di osiik er a rubekul me a rechedad me a rechad. Sei a kot el dangerous el point. El a sel kumes er a beluu er a Belau, e te miko a remederir a rechad. Le obo er a subject matter, e ng diak a ta, tia el dosaod er ngii, dosaod er ngii a Ngirmang, diak el subject matter er a ngii di el public forum. Alii, obo er a press conference e ng diak a melekoi a olbulir a rechad, obo er a Olbiil er a Kelulau e ng diak a melekoi a olbulir a rechad. Te bai melekoi el ngerengerir a rechad. You know? Me ak kora di nguu el mo er isei e ng something el kumdasu er ngii, ng di mera el Belau el mo diak a rechad er ngii, because ng dikea de happy el kiei er a paradise. Ak kora di nguu el mo er isei. Ia, ngak a kmal soak a tekem e bo er a idung, ngak a student er a history ua kemiu el terung. E sel kumdasu er tirke el tekoi er a kid el food stamp me a welfare el olengeseu er a remechebuul. Ng ulotkii a chimo el emperor er a Rome el ngklel a Hadrian. Hadrian. Hadrian a kot el famous le ng, ngike mle kot el emperor er a Rome el ngar er ngii a chesmel. Oi. Oi. Ongeru, e ngike mle kot el emperor er a beluulechad, mle institute a welfare. Every month, e te bake a blauang e meruul er tirke el kot el mechebuul el chad er a Rome. Me a ngike kid el Emperor Hadrian a mlo famous er a legacy er ngii el kmo se, the man who institute a welfare to address tirke el citizens el ngar er a ruebet er a safety net. Chelechang a government er kid er chelecha el taem a diak a safety net el beskid. A lsekum kau a ruebet er a safety net, e ng kmal di kau el tang. Kmal mo chebuul me a brother, uncle me a auntie me a cousins el me a ua ika el chedam el omes er kau. E diak a system el obo er ngii. E diak a system. To be honest with you, tia el obis er ngak el ngar er a Melachel a ta el Sunday, one or two, sometimes three times a week el rucheled me a rechedad me a sechelid el mei el di mle ungil a udoud. $10, 20, ngar er ngii a mo ngar er a bab el mo 1000. Ngar er ngii a ousbech a udoud el oltobed er a kelebus, me a ousbech a udoud el mo er a mo er a ukeruul. I mean, ak mla se ngak a continue er tiang, me ng bo kirel open a bai. Ta er a family finance er ngak a ngera el mera el di mekudem for the first time. Me ng a government a kirel omdasu er tia kid el program me se ng mo kired el osiik a cheldechulel, e mo er ngii a kid el safety net er a rechad er a beluu. Food stamp, ngerang. Bo er ngii a debate er ngii. Bo er ngii a public hearing er ngii. Ng di diak el kot el ungil tekoi sel help er a mechebuul. That's the purpose er a government e ioel. A klengar er kid a kired el kaingeseu. Ngak a di ngar er ngii a kumes er a siasing er a beluu er a Belau er a sils el a tutau a kumekall er a mlai e orrenges er a talk show el ngar er ngii er a Wave Radio. Sel kurrenges a cheldecheduch er a rebuik el oudengua me a rechad el mesaod, e ng ua bla bo lomdasu el uase tia el klechibelau er kid a mla mo bader er kid. E sei me ak kmal simbai er ngii el cheldecheduch. Le ng kuk di chitii sei e de bo er a beluu. E a rubekul Belau a kmal osiik a rolel e mengudel er a Belau el mo er ngii a klechibelau er ngii. Mo meduch el mengull, e meduch el melengmes. E aika kid el bebil er a tekoi a kired el kaingeseu. E a debo er a Olbiil er a Kelulau e te mengetiit er a sewer el dirrellii er a mecheim el rak. You know, ng diak a ta er a tekoi el domes er ngii. Ulekum ng ngera el tekoi me ng a beluu er a Belau e ng diak de repaint er ngii. Kede remodel, kede mla mo er kede el torudii, e le kede mechesang el mengedmokl er ngii. A lsekum a rubekul Belau a mengedmokl er a klechibelau er kid me te blak a rengrir el mla mo er a state visit. E a rebebil er a Belau a ngar er a radio el ouchais el uase tirka a mo diak a belkul er kid. A debo er a debate er a high school e ng diak el agree er a rubekul Belau el uase ng ngar er ngii a role er tir. Tiang a ng diak understand er ngii el uase ngera me a Belau a mla mo uaisei e diak a rechad el open a mind er tir. A debo er a Olbiil er a Kelulau e sel mla er ngii el losaod er ngii a Ngirmang er a oversight er a blil a bulis me a ngerang. Usually kede kora bulis el mei e uase ngka employee of the year. Tirke bai di mle fail el mo lmuut er a merreder er tir me ng publicly ng uase tirka a oumesingd er tir a mtitur el meluches, mtitur el menguiu. Kede mla mo er a point el ulekum a tia el Belau a klongesed, e ng mla start el mechas. Kede kmal mechesang er ngii. E diak a kerekikl el mengudel er ngii el mo ungil, kede bai kerekikl el obliid er ngii. Ak mesa babier er a rubekul Belau el dirrek el mesaod er tir. Le ng di delongelir e ak menguiu er ngii e orrenges er a cheldecheduch. Ng diak sal meduch er ngii, ng di kmedengei el uase ng mla mo diak loltirakl er a siukang er Belau. Tirka el tir a mengeteklel a siukang er a beluu er Belau el try el mengudel er kid. Sel longederoder er ngii, te di mengederoder er ngii to the point el chengelakl el mo diak longederoder er ngii el oltirakl a siukang. E mengederoder er ngii e te kmak el ta er ngii. E a kumdasu e sei a kmal danger. A debo er a Olbiil er a Kelulau e te mla mo diak a future el dechedecheduch er ngii. Headline el mla mo 2 weeks el headline a kot e ng blil a bulis e milekesakl. Chelechang kede mengitituuk er a sewer er kid el bla lengai a udoud e merael el te kmu er a ta. E kora diak a good news. Sei kid a ksimbai er ngii. A rubekul Belau el ngar er a ikrel Belau el menguiu aika el simbung, tia Belau me a Island Times, me a Facebook, me a press conference, me a ngerang. Ngak a follow up aike. Ng diak a ta er tir el ngar er ngii a ungil comment er ngii el kirel a ngii di subject matter er a beluu er chelecha el sils. A remla mo tir el mei, me a lemei ng diak a. Ak kora kmo el uaisei e kumes er a beluu er a Belau a ngar er a point el kmal di kmedengei a obliid. Se kmal di osengek ngak. Mla mo diak el a sign el mei er ngak a uase kede kmal mechesang el melakl er a rechedad at this time. Kede kmal mechesang. Ngak a di ngar er a, di er a almost every 3 days le ng a rechedad el mad a, e dirrek el mla mei er a point el buled a kmal mla mo uasei. Me sel lsekum ak medengei el uasei ngka el buik a mlad e mle sechelik er a ngar er a okoua el rak er a mla me mong. E ng diak lechedak, ng di kutmeklak e mong. Le kede, we understand each other. Ak kora bring a ikel mei e ng mo mes er kid. 1 hour el cheldecheduch el dimlak a ta el bo lungil a rengud er a cheldecheduch el dengar er a chelsel. E kid a ngar er a ikrel a kabelment e omes el mo er a chelsel. Ak bai olengit er a rechad el ngar er a chelsel a kabelment, e se kam telkib el omes er a rechebuul el chad el ngar er a ikrel a beluu. Le lsekum kede di uaisei el kid tia el mesaod a chelebuled a debo er a budget e te meruul er a bai er a Saipan. A debo er a budget e te oltobed er a ngeleked el mo Olympic er a Me a olab a udoud el omesterir a remechas, a udoud el omesterir a remechas me a lebo er ngii a negotiation er a compact, e ng ua lak a uldesuel a kabelment el omdasu el uasei, tiang a lolengit er ngii el klokled. You know, a lorael a blim e kede mo dengchokl el uasei, ng techa mle contractor, e ngar er a Zairio, e ngar er a ngerang, me kede expect el lorael a udelii a okedei el telael e kede mo ousbech er ngii el chimo el blai. Kid a kora, ng ua di dekora uasei, bo msiarab, e hal a kiosik a udoud. E sel lebetik el mei, e kede kuk lmuut el mo er tia el budget. Diak a chimo el sens er ngii el tuobed el mo er a rechad el diak a ngerechelir a system. Ak kora di nguu el uaisei e le ng a kurrenges er kid el mla mo kmeed el ta el buil el cheldecheduch, diak a happiness er a, kid me ng diak a happy. Even though ng diak a ngerecheled er ngii, ng di it bothers us. Ngii el mo se diak el ta medang, ngak a diak el ta medang. Te omdasu el diak mo mekerang er ngii. A rechad el save er tir, klou er tir a rucheleng me a rebebil. O, uaisei. Mekngit el kede rubak e betok a dui el doluchel e betok a rechedad, me ngak a dirrek el sel bo kumes er a rechedad, mo lmuut, ng di rengelekek er chelecha el DC me a rengelekek a rengelekek a kumdasu er tir, me ak mo, chelecha tiang uaisei, chelecha ngak a bo lobutek a medang. Ng kuk ua ngera future tirka el chad er a sel ngar er a 10 el rak el mong me a. Me a di sel chimo er a tekoi el soak el kuk kmal lmuut el omketakl er ngii a, ak telkib mesuub er ngii e kmeed er ngii el tekoi sel lomesodel a otutel a llach, le sel mla er ngii a li, ng di sel a ta el buil, e ngii a mla mad a chad el mo mad a chelsel a kelebus, chimo er a ngalek a mo trebek, a chimo er a chad a tmuu el mo usechelel a chad el ngar er a chelsel a kelebus, o, e merekong e ngar er ngii a chad er a Sina el mla remiid, e ngar er ngii a chimo er a buik er a Belau el ririid er sel Tuesday. Me ng, me a chimo a mla mo eua el rak er a rriid. Eua el rak er a rriid. Ng a kumes er a, me tia kid el mondai er chelecha el committee er a Senate a mla betik a rebulis el mei me a minister me a Attorney General me te ouchais. E mla mo bleketakl er a ikel hearing el uasei tirka el chad el oungerachel, se a Minister er a Justice me a Attorney General, a ua te kongei el uasei ng mondai e diak el sebechir el mekerang. Te kongei el mo uasei ng diak el sebechir el mekerang. Me ng sei kid a kuk dirrek el kuk mo er a renguk er ngii el uasei a lsekum kid a olab a ngerachel e mo, e dikea el sebechem el mekerang, e medengei el uasei ng kirel el ngar. E ng locha di eru el tekoi, either ke sebechir a rolel e smecheklii a mondai me a lechub e ke remuul aikang, me a lechub e ke mo merek. Diak a ngodech. Me ng a kumes er sei kid e a kumes er a ta er a teletael el ngar er ngii e kemiu el teru el rubak a diak kudengei el uasei. Tiang sel kid a chad er a Belau, a kumes er a chad er a Baderual, a iklisii, te di oliub a bedengir. Di uasei ng diak ngerchelel, telemellel tang. E karuruul. E sel bo el kasoes a mederir, e te kora aika, olsor, se diak lochotii el uasei me ak kora ngodech a renguk er ngii le ng ngak a 73 years old, e me a last 50 years ak involve er a politics me a government er a Belau, e meluches a news e chad er a llach. Me ng ua di mle kisa, se el uaisei er a, let's say, 40 years ago, 30 years ago. Di tia kumes er ngii tia beches el tekoi. Me a di chimo el tekoi el kumes er ngii kemiu el rubak a, me kemiu el chad el orrenges a uasei a aika el beluu a ngak a kmal study history. Sel bo dileakl, e ng ngar er ngii a taem el sel dekot mo ileakl e ng mo ungil a rengud, e le ng kede mla mo free, kede mla mo imokl el orurt a kabelment er kid me a beluad, me a kabelment er kid a udoud a mera el mei. El mo di sel ngar er a 15 years, el mo er a 30 years. A kumes er a New Guinea, me a Fiji, me a FSM, me a Marshall, te di mla mo dokurits er kid. E ng sei kid a taem, kede kora mla mo hit er a sel uasei, ei, kede mla mo er a metengel a rael el ua ikel molekoi. Le ng mera el mo diak a udoud. E ngii a mla dubech a ikel, kede mla mo, ngar er ngii a rebebil er kid el kuk kmal mla mo merau. Ngar er ngii a rebebil er kid el mengedecherbas a kabelment e mla. Ngar er ngii a rebebil er kid el melemall a llach. Me ng mla mo sei kid el dikea el, ua el dikea el sebeched el omecheliu er kid me ng kede mla mo charrodech. Me ng sei kid sel taem el adjust a domes a beluu er a chad me ng dirrek el go through a tekoi er a Merikel a uasei ng renaissance. You go through sei kid el lmuut el ua el bo er a basics. El mo omes el uase, ng ua ngera klengar er kid, e adjust el omes a beches el beluulechad el ngar er ngii, me aike el uldelid el llach me a siukang er kid, me a klengar er kid, el mei. Ng mla mo merek a honeymoon. O, ng mla mo merek a honeymoon. Sel, ng mla mo merek a sel bo debechil, el ng dirrek el di kis, e di kal sebeched el kis. O, me kede kuk mekera adjust. A kumdasu e sei kid el chelechang, kid a ngar sei kid el period er chelechang. Ia, kid a kuk di last statement er ngak e kemiu el teru el rubak a merang, kid a mera el promote er tia el beluad el pristine paradise. I mean, ngak a tirke el chad el medengei a tekoi er a English a dirrek el meruak me se tia el paradise a already pristine. Already. E kemiu a lmuut el odekiei er tia el pristine paradise. Bubble waters. Kemiu a mla pass a bubble waters. Oi. Di kid a problem. Kid a ngar er a pristine paradise. A question a kmo se, how happy are you in your paradise? Oi. A kumdasu e kemiu el teru el rubak, ng diak el mekngit a government a take a poll el ask er a beluu randomly me se, ngera me ng diak kom happy, ke happy, ngera issue el sebeched a government el rullii me ke mo happy. Le lsekum a government a diak el sebeched el rullii a population er a rechederir el mo happy, then what is the government there for? Sei kid a question el dirrek el pose er ngii a king er a Bhutan. Me ng diak el mekngit a government a take a poll. E tia kid a ngar er ngii sel tekingel a Kennedy me se sel ngasech a dolech a rokui el bilas me a komi me a metau a dirrek el di mle. Merekong di ta el rolel e kede ongsechii tia el dolech. Merekong e tia kid el open a chesmerel tia el beluu er a tekoi er a investment, me le tuu a beches el udoud, me le mekiis a economy, me sebeched el harau aika kid el belsed me a increase a minimum wage. Le ng sebeched el di mesaod a mondai el lak a solution, e ke di repeat, di repeat. Me a sel nguu el ng ngar er ngii a leaders er kid el di menga problem, e diak el take a initiative el meruul a beches el llach el olekiis er tia el economy er kid. Me ng kired el omdasu er kid, e betok a ungil uldasu. Kid el di mesaod er tia el oil, merekong e di ngii sel oil e de find out. Kede di mesaod er ngii, di mesaod er ngii, di ua dirrek a chad el take a lead er tia el ureor. 20 er kid a Moses e start a mesaod er ngii el 73. Ka mesa. Oi, me ng, I think ng mo kirel a government er tia el take a. Ngak a kmo ak ngar er a deruchall a ta er a one thing I'll do, ak declare me se war on poverty. Declare a mekemad er a chelebuul. Le kired el help er tir el kot el ngar er eou er eungel tia el pyramid, kired el help er tir. Me te mo happy, e ngii a ungil merael a beluu er a Belau. Bo, dirrek a crime, dirrek el rechad a kuk diak di kachichis el mo er a outside. Kuk di uldesuek. Sulang er a biru. Diak, a kumes er a mesaod er a tia el problem er a blil a kelebus a Ngirmang e. E le a kumes a news e ng ngar er ngii tia el ngalek er a Merikel el uleboes er a ngike el ngalek er kid el uleboes el kmo sel Nashville Elementary School. Nashville, oi. A beluulechad a uaisei el ngar er ngii a delengerenger. Di ng kmal mechesang a president er a Merikel el uldureklii a bechil. Sel kemeldiil a rebek el chad a mad me kede ngar er a kemeldiil. Di sel mle dum a bechil a vice, ngka el delal a Merikel el mei el moldingel a ikel siasing er tir a ngalek el mlad el one by one. A hit er ngak. E tirka a edei el dart me a okim el miliol a chad. Ng dirkak a ta el kasoes, diak el kaodengei el chad. Ak kora di nguu el mo er isei kid el uasei a lsekum ng diak el sebechem el kerekikl er a chimo el kekerei el ngalek, ng diak el sebechem el kerekikl er a chimo el society. Ak remember er kau el mention er ngii sel kemeldiil. Kemeldiil. Diak a di chimo el, at least el condolence card. Me a lechub e bung. Er a government el ngiluu el mo mesaod er a ngike el buik el mla ngar. A lsekum ng diak de ngar er sei kid el society, a kulengit er kid me de bo er isei. Le a ngar er a mong, e a Ngirmang a kmal mesaod er ngii el perfect. Sel debo er a kemeldiil, e kmal mo mengasech a uchei er a rechad el kmal mle miss er a ta er tir. A rederrir a lmangel me a, you know, el chad bo er a kemeldiil. Ngak a betok el bek el sils el kngar er aika el kemeldiil er a ua funeral home. Ng diak a ta el krengesii a chad el mangel e ng mo merek a kemeldiil. E ngar er a mong e kede mo lmuk el rokui el ngar er ngii ngike el the closest el mo er a ngka el chad el ngar er a belbeldokel. E choitii a rengul er a sel basio. E kede oumera el uase healing. It's a healing process. Kirem el choitii a rengum me te mei el mo merek e kede mengiung e mengedmokl er kid el mo tuobed. Kede mla drift el mo Ng kora kmal dikea heart er kid el mo er a destam, a destam. Me ng ak di nguu el mo er isei, e kmal mereng a suliu el mo sebechemiu el tune in. A kumdasu e ng klou a belkul el tekoi el dedebedebekii el rokui el uasei, kede stress el society. Kid a kmal stress el society. Bek el sils el dedu, a chad a di mla er a blil e mad, you know, 2 days later e mo metik er ngii. A mechas a mad, a kekerei el buik a mlo smecher el mad. Kid kede ngar er a keskelel a tia el beluu er a Belau a ngar er a betengel a rael er a mor. A kumdasu e ng question er kid el rokui el answer er ngii. Ng di uchei er a bo kulmesumech er kemiu el rokui. E ngak e Ngirmang, kau me a Jackson a ta er tirke el chad el milechell er tia el kngerong el kiei er ngii el mei er chelechang. All my life, el ikal okeuid me a derengel rak, ak mo er ker, mo er ker, mo er ker, but this is my home. E a delal a Tngerong er a ikal merekong el taem el kiei er tiang, ngka el Mrs. Tarkong Pedro. Delal a mle legislator er a Tngerong, e delal a mle legislator at large er a Oreor, e delal a clerk er a Senate. Ann Pedro. Ng di a kora, Luil. A kora di nguu tia el techall e ouchais el mo er a rokui el chad el uasei a Tngerong er a Mis er a ta er a mle kot el mle delemam er a betok el rak el me lmuut er chelechang e mla mo ketiu me a derengel a rekil. Me a kumtechei er a rechad er a Tngerong el rokui e wish her the best, family er tir, e may God bless her soul. Yes. Sei a kuk tokubets el program er kemam er a chelecha el sils, e aki dirrek el aiamar er a Kambes, betok a chelsengul Belau el dechelebangel me ng aki oureng el uasei ulekum aika el tekoi el ki mle mengedecheduch er chelecha el sils, a sebechel kuk ngosukid me kede mo smile. E kumes er kid e kede stress. Kom kmal mesulang me ikang, kureng a sulem e Jack, kau me a Ngirmang er a ta el sikang, er a lemei el ongeua el ureor. Me ikang.